Tārake ana te kitea atu he rangatira motuhenga a Awanui Black i roto o Tauranga Moana, otirā i roto o te motu whānui hoki. Nei rā tā Te Ōkiwa McLean pūrongo e pā ana ki tā Black noho hei mātanga reo, pouako kapa haka, pouārahi kaupapa mātauranga, tae atu rā ki ōna wheako i te ao tōrangapū. Te tipua, mai e, mai e te tawhito, i ara mai koe i a Whakahōtūnuku, i a Whakahōtūrangi. Te whītiki o te kī, te pūkōrero o Tauranga Moana, te kaiurungi i te waka mātauranga Māori. Koia tērā i kaha nei ki te hāpai i ngā āhuatanga katoa o te ao Māori. Koia tērā i eke ki runga i ngā kaunihera nā runga i te āhuatanga o te hiahia ki te āwhina, ki te whakatakoto kōrero mō te, mō, mō Tauranga Moana, mō Mātaatua whānui tonu. He matataki i kawe ake ngā kaupapa Māori ki mua i te aroaro o ngā iwi o Te Moana-a-Toi, waihoki ki te tāhawahawatanga o te moana o Tauranga e te kaipuke o Rina. Kei te pupuri tonu. Kei te pupuri tonu mātou ki tā te motu i kī taurangi ai, i oati ai, tā te kāwanatanga i oati ai. He kaihāpai i te kaupapa o Homai He Rā, kia mana ai te kaupapa whakamahara i ngā pakanga whenua o Aotearoa. Ko Pukehinahina tērā, ko Te Ranga tērā, arā noa atu, arā noa atu. He manu tātaki o Te Taura Whiri i te Reo Māori, he kairāranga i te puka o Te Pātaka Kupu, nāna hoki ngā akoranga Māori i pīkau ake hei kai mā te hinengaro. Koia tērā ka riro i a rāua tahi ko Erima Henare i noho ai hei toihau, ko rāua rāua i te Poari Te Taura Whiri i te Reo Māori i ō rāua nā wā, ka riro nei. Nā reira, koinei te tangi a te ngākau, ā-tangata nei, ā-kaupapa nei, ā-reo Māori nei. Tērā hoki āna mahi tōrangapū mō te Pāti Māori. I tū ia i ngā pōti matua i ngā tau kua hipa ake, e rua ngā wā i pērā rawa ia nā runga i tana ngākau nui ki tō mātou kaupapa. Me pērā ka tika, ko tanga ngākau, he ngākau Māori tūturu nei. Kua mahue mai ko ana tamariki tokorima me tana hoa pūmau. E pōrewarewa ana te motu i tēnei mate matawhawhati e te pou matakana o te moana o Tauranga, o ngā pāpaka o Rangataua, tō maumau hoki. Te Okiwa McLean, Te Karere.